Governo da Valo lhe o Conselho Ministro halo revogação ba resolução Governo número 199 barra rimrua 199 o de reativa fali atividade Grupo Arte Marciais Tolu hanesan PSAT Korkano IKS. Resolução ne fodalan ba Grupo Arte Marciais Tolu ne atu halo fali sirani atividade mai beteng ki cumpri na fatin lei armas brancas número 5 barra rimrua 199. Sekretário Geral Persaudaraan Setia Hati Terate Pedro Aparicio Hateten Governo decidi taka Arte Marciais Tolu ne durante tinang barak nyalaran ho di Hanorin ona membro PSAT sira iha mudansa pensamento ba estado ne. Durante taka desde 2013 até agora, ia organização PSAT Rasikmos ia mudansa barak. Membro sira mos começa a compreende pensamento kusi estado ne, e tania comunidade ne hakarak ne saida, membro sira mos começa a noin, começa a tene, e sira mos halo introspeksi ang makas para buat sira nebe ma acontece a passado a partir agora ba oi la bela acontece ta kata membro sira ia hanoi ida pensamento de estado nação estado ida ne ninia karak saida povo ida ne ninia karak saida ami avalia roto e compreende ona sasan ser ne e futuro ne oto ta ami esforço para membro sira la bela comete ia crime la bela defende organização ida ne PSAT, halo problema ho korka, ho kerasakte, idane ami sei ajuda. Tamba ho loke, arte marciais idane, lori paradigma fun, maia organização arte marciais PSAT, katak, sentido de estado ne buatida importante. Estado idane, povo idane, hakarak hakmatek. E organização arte marciais, liu PSAT, sei esforço an makas, para criar situação ida hakamatek. Pedro Aparicio Mos promete se halo acordo ida ho Polícia Nacional Timor Leste atu insa fo fiarba cada responsável organização ida idak atu apresenta ninia membro sira nebe halo crime. Ami mos se colabora ho parte segurança, liu polícia, autoridade locais, sef suku sef aldeia para ho toto bele tau matam bala laok organização arte marciais. Ami se loke buatne ho abertamente, ne para mecanismo controlo nem mas amis sei halo nebe amis futuro mai amis sei halo acordo ida ho PNTL para pe quando banhira atuação quando membro sira envolve crime PNTL sira sei la liga percupa fo autorização bai cada organização sira maka apresenta nia ema sira nebe maka envolve ia crime halo crime ida nem mas importante nebe ami garantia ba ia comunidade, la liga percupa, ho reativa arte marciais ira, tamba ami nebe ansa estrutura ia organização arte marciais, ami promete para sei lori hakmatek pas dame ba ia raida ne, nebe la liga percupa. Tamba durante ne, ita disconfia maluma ka bara kliu. Dia o organização PSAT ne, bazuramento bandeira Meraputi, ita nia membro governo sira mos disconfia sasan ser ne, nebe ser reativa, atividade rototo abam bairua ami sei halo ia Timor e ami mo se convida parte segurança parte governo para bele mai envolve ia qualquer atividade saída de maka arte marciais ami usi PSAT halo. Secretário Geral PSAT nemo suba governo atu kria lei ida para governo bele kontrola arte marciais hotu ia Timor Leste Laos ba arte marciais tolune dei. Resolução reativa atividade grupo arte marcial tolune governo aprova e quarta lorong sanul resensia fulang fevereru ne Abraung Amaral Jacinto Fuka GMN.